see on Õhtulehe muusikasaade, mis muss on. See on saade, kus me räägime muusikast. Täna külas selline mees nagu Sauce Blanc. Tervist. Kohe esimene küsimus, mis mul on päris kaua aega olnud juba. Mm-hmm. Mis värk selle nimega on? Sisuliselt nimi, ta on nagu omamoodi tähendusega. Põhimõtteliselt sai see nimi nagu alguse sellest, et Sauce Blanc, ehk siis põhimõtteliselt üks minu põhi iidoleid siis välismaalt hetkel, USA-st on Sauce Walka, neil on siis The Sauce Family. Ja kuna ta on hästi kaua aega olnud mul nagu siukseks inimeseks, kelle poole ma üles vaatan, et ta on hästi siuke energiline ja siuke teeb hästi palju asju lihtsalt. Ja siis see on nagu sossi osa tulnud sellest ja Blanc on põhimõtteliselt prantsus keeles valge, mis suures osas on mu riietuse osa. Ja siis enam jaalt on see valge, ehk siis valge särk on, ma ei tea, mu kapis on vist mingi 30 valget särki, üks must. Ehk siis see nagu viis kokku, aga lisaks sellele annavad kaks esitähte, ehk siis S ja B, ehk siis Sauce Blanc, kokku skateboard ja ise tegelen ka siis vabal ajal natuke extreme-spordiga. Okei, see oli väga põhjalik. Just. See mulle meeldib. Hästi palju küsitakse viimasel ajal vaatajate poolt seda ka, et kuidas erinevad artistid oma muusika karjääriga algust on teinud. Ja siis ma mõtlesin, et noh, et kui huvi on nii suur, siis tuleb ära küsida, et mis sinu see nii-öelda origin story on? Sisuliselt rap-muusikat ma tegelikult hakkasin alles kuulama, kui ma Eestisse kolisin. Ja siis ma olen tegelikult Saksamaalt pärit ja siis seal kasvasin suures osas üles 80-90-te peal, sest vanemad kuulasid seda. Ja siis Eestis oli mul üks semu, siis klassivend, ta kuulas hästi palju vanakooli räppi, Gangstari, Wu-Tang Clani. Ja sealt sai siis minu jaoks alguse, aga põhimõtteliselt kuulamine nii-öelda selle koha pealt siis. Aga mingi hetk olin mina see inimene, kes leidis alati uusi laule, ütleme siis nüüd mingi New School teema ka. Aga siis jõudsin hetkeni, kus ei olnud enam midagi uut leida näiteks ja tuli mõte, et miks mitte ise proovida. Ja siis, kuna inimesed olid nagu nii juba supportive selle koha pealt, et proovi, tee, mis arvad, kas sa pead seda õigeks, ja look, et selles suhtes proovi ja vaata, mis saab. Ja siis hakkasingi tegema ja sealt sai asi kuidagi nii-öelda sammu sisse. Mm-hmm. Mm-hmm. Jäi kõrvu see Saksama osa, kuidas, mis värk sellega on? No, põhimõtteliselt olen sündinud seal, et mul ema on nagu eestlane ja isa on sakslane ja siis see kuidagi jõudis selleni välja, et ema tahtis koju tagasi. Mm-hmm. Ja siis kolisime siia tagasi. Kuidas saksakeelse räppiga on? Sellega ka tuttu oled natukene või mitte? Mingil määral küll, jah. Et olen ise kuulanud natukene seda, olen mõelnud teha ka, aga hetkel ei ole veel midagi valmis tehtud. Et natukene mingid ideed, plaanid on nii-öelda paigas, aga midagi otseselt valmis ei ole veel. Mm-hmm. Ja, et see on natukene keeruline. Mainisid siin neid vanakoolikaid värke, aga vaadates su enda loomingut praegu, mis sanri alla sa ennast liigitaksid? Ütleme nii, et kõige rohkem meeldib mulle teha pigem siukest wavy style'i. Ehk siis nagu, ütleme, et pehme, smooth osa kokku nii-öelda hardima lüürikaga näiteks. Et see kokku mixiks nii-öelda näiteks trippi reed ja push heisti või midagi siukest nagu kaks asja kokku ja siis mina üritan nagu teha sellest enda nii-öelda siukse wave'i. Mm-hmm. Kellega beat'i mõistes koostööd teed kõige rohkem? Hetkel enamus beat'id, mis mul siiamaani on olnud lauludel, on either way siis kas liisitud YouTube'ist, aga järjest rohkem on tekinud ka inimesi ise endal, kes nagu beat'e teevad ja siis näiteks Onyx. Temaga on meil siis laul Trap Hard koos Asenaga ja siis on Tartust mul paar semu. Nad ei ole endale siiamaani jõudnud veel mingisugust artisti nime panna, sest et ei ole kuskile nii-öelda biite olnud saata ja siis ma olen mõnda sealt kasutanud ja siis nii-öelda ütleme, et arenevas järjekorras on see praegu. Et... Mm-hmm. Okei, okay, cool. Mm-hmm. Sinu looming valdavas osas on siiski inglisekeelne. Miks just selline valik? Inglise keeli kasuks ma otsustasin kohe alguses. Ma proovisin eesti keelt tegelikult täiesti esimesena. Mm-hmm. Me tegime laulu Flamma koos, see oli üks mu esimesi laule. Ja
kunagi oli see Tänavat stuudiosse ka, mis see Royal Records tegi. Ja siis seal näidati ka seda laulu meil. Aga igastahes ingliskeelne on nagu minu jaoks mugavam. Ma leian, et nagu ma saan ennast paremini väljendada, sest et eestikeelsega, või noh, ütleme nii, et olles üles kasvanud saksa, eesti ja inglise keelega, ehk siis inglise keel on see, mis ma õppisin nagu väiksest saati juba kuskilt saadetest ja värkisõrki, et siis see nagu jäi kuidagi südamelähedasemaks. Sellega on nagu huvitav eksperimenteerida. Eesti keeles ma ei ole nii suur luuletaja nagu näiteks Willem Drillem, kes leiab nii-öelda neid haigeid mingisuguseid sõnu, mis nii-öelda sobivad hästi kokku. Kuidas sa ise tunned, kas see, et sa inglise keeles räpid kuidagi mõtlen, muudab natukene raskemaks sul publikuni jõuda või mitte? Ütleme nii, et Eesti raames võib-olla natukene on olnud probleeme selles osas, et inimesed ütlevad, et aktsent, aga suuremas mastaabis ma leian, et ingliskeelne on äkki veits nagu ideaalsem minu jaoks selle koha pealt, sest et saab seda nii-öelda veel laiemasse maailma nii-öelda laiali saata, ehk siis jõuab USA-sse, jõuab UK-sse ja põhimõtteliselt inimesi on rohkem, kes kuulaks seda muusikat, kui on inglise keeles. Siia ma olen eesti keeles teinud paar lugu, enamus on siis feature trackid, et endal nii-öelda täis singlit ei olegi. Huvitav on alati eesti keeles midagi proovida, aga kindlaks jääks nagu sellel ingliskeelsele, et see meeldib mulle rohkem. Aga see tõesti, et sul on nagu need potentsiaalsed turud nii-öelda USA ja UK ja mis iganes näol, aga seal on ju ka rohkem artiste, et seal on lihtsalt ära kadud, et mis sinu see nii-öelda... Jaa, tõsi. Tõmbenumber oleks? Well, hetkel ma leian, et huvitav nüants, mis siin mängu tuleb, on see, et ma teen küll ingliskeelset muusikat, aga ma ei ole pärit USA-st või UK-st, ehk siis see võib olla nagu mingisugune huvitav punkt, kus nii-öelda mõni inimene jääb seisma, vaatab seda muusikavideot, kuuleb muusikat, on nagu, et Eestist pärit kuskilt, ma ei teagi, kus kohas asub üldse, paljud inimesed ei tea seda, ja siis see on nagu ma leian, et see on üks viis, kuidas nii-öelda ütleme, et see asukoht nii-öelda mängib võib-olla rolli selle koha pealt. Et kuidagi huvitav nii-öelda koht, kust pärit olla. Rääkides inglise keeles, siis Eestil nii-öelda üks edulugu on ette näidata Tommy Cashi näol. Kas sa arvad, et keegi suudab seda korrata? Tõenäoliselt võimalik. Ütleme nii, et hetkel on ingliskeelsete räpparite arv Eestist kasvamas igapäevaselt. Et on potentsiaalseid inimesi, kes siin muusikat teevad. Ja ma olen kindel, et keegi jõuab kindlasti selle tasemeni välja. Et endal mul on ka suured plaanid. Ma muidugi ütleks, et 100% tean, et ma juon sinna, aga ma tean, mis ma tahaksin teha. Et selles suhtes kunagi ei tea. Tommy Cash on muidugi omamoodi vend nagu selle poolest, et tal ei ole ainult muusika, vaid see kunst ja kõik, mis sellega kaasneb, et see on nagu väga omapärane. Selle järgmise seksiooni nimi on Slaidimu DM-idesse. Lasime küsimusi küsida teil vaatajatel. Tegite seda Instagrami vahendusel ning küsimused on sellised. Kus sa näed ennast 5 aasta pärast reaalselt mõeldes ja ideaalis? Ma kusjuures vaatsin just kellegi saadet ja seal oli sama küsimus. See on huvitav küsimus selles suhtes. Vahel juhtu või teha? 5 aastat on, ütleme nii, et natukene pikk aeg praeguses mastaabis nii-öelda endale ette mõelda, et ma olen inimene, kes enamjaolt üritab elada nagu hetkes, et ma väga palju ei planeeri ette. Kindlasti on nagu mingisugused ideed, mis mul on alati paika pandud nii-öelda ütleme poole aasta raames. Aga 5 aastat üks kindel soov, mis mul selle aja jooksul on plaanis saavutada, oleks USA-s ära käia, et siiski ingliskeelse muusikaga tolles kohas siis kõige ideaalsem nii-öelda koht, kus ütleme nii, et New Yorkis on hetkel tutvused, et tahaks kindlasti mingisugust live show teha USA-s ja vaatab, et kui kaugele selle asjaga jõuab, et 5 aastat
ei tea veel täpselt. siit on vist hea üleminek järgmisele küsimusele, kuhu tahaksid reisida? Jah, reisimine. Seda tahaks kohe praegu teha. Kahjuks ei ole võimalik hetkel veel. Aga kui see võimalikuks saab, siis hetkel on plaanis ära käia Ukrainas. Semuga ostime piletid ära tegelikult juba. Need on praegu nii-öelda holdi peal seal konto all, sest et korona tuli peale. Ja Kreeka on üks koht, kus ma tahaks ära käia. See tundub väga inspireeriv nii-öelda kõik see meri ja Ateena linn. Ja need on minu kaks nii-öelda huviorbiiti hetkel. See on hea. Milliste välismaiste artistidega tahaksid koostööd teha ja kelle poolest sa stiilile sarnaned? Hetkel otseselt kohe ma ei oskaks nimetada kedagi, sest et minu enda stiil varieerub suures osas. Olen teinud nii-öelda natukene hardimat teemat, natukene softimat. Aga kui oleks nii-öelda mingisugune raam, kuhu paika see läheks, siis ma ütleks, et Lil TJ, Polo G, sellised artistid, kes nii-öelda teevad meloodilisemat ja meloodilisemat muusikat. Et see on nagu sellised vahemik, kuhu ma ennast kategoriseeriks hetkel, kuna see stiil on mulle tunduvalt kõige sobilikum hetkel. Millest su lüürika inspireeritud on? Lüürika enam jaolt inspireeritud sellest, mida ma ise elan. Ehk siis algselt, see on kui suures üks päris naljakas stoori sellega, et millalgi tegin laule, lüürika ei olnud otseselt võib-olla kõik see, mida ma ise teen. Siis mul üks ema ütles, et joo, pane kõik sisse, mida sa nagu ise elad, mida sa ise tunned, mida sa ise arvad. Ja siis tollel hetkel käis mul nagu selline klõks ära ja see on see hetk, kus tegelikult hakkasid ka kuulemiste arvud kasvama, et nii-öelda panna rohkem seda sisse, mida ma ise elan, mida ma ise teen. Tõmbasid energia kaasa ühesõnaga inimesed. Just. Milline on lugu, millega sa kõige rohkem rahul oled ja mis võiks olla nagu nii-öelda sinu enda loomingu pärl? Hetkel välja pandud lauludest on Run It Up, sellele me filmisime siis 2020 aasta suve lõpus muusikavideo ka veel. Shoutout Kasju Balen, ta on siis mul üks Soome homi, temaga tuleb järgmine muusikavideo ka, aga tuleb ühele laulule, mis on veel parem kui Run It Up, ehk siis selle laulu nimi on One Time ja arvatavasti releasime hetk enne suve. See on hea. See vastas ühele küsimusele ka ära juba. Põhimõtteliselt kahele. Kuidas sa ise tunned, milline osa sinu loomingust on kõige tugevam ja milline kõige nõrgem? Ala, lüürik, flow, aktsente, värgid. Kõik need elemendid. Ma leian, et flowidega arenen ma suht päevast päeva, sest et minu päevarežiim näeb välja näiteks sõike, et igas päevas on vähemalt tund aega, mitte siis kas või just järjest, aga 20 minutit, 20 minutit, 20 minutit alati teeks nagu mingisuguse freestyle sessiooni ise endale, panen mingi biidi tööle, ükskõik kust kohast ja siis see nagu aitab mul endal rohkem häält nii-öelda treenida, flowid tulevad paremini välja. Aga võib-olla üks halvem osa hetkel või kus ma ennast ei tunne veel 100% kindlalt on nagu sõnumi edastamine, et hästi palju on olnud praegu tagasid, et selle koha pealt, et see peaks olema natukene nii-öelda otsekohesem, ütleme nii. Kõlab nagu sõike korralik analüüsimine. Jah. Keegi tahab teada, kuidas sündis track Ei vasta? Ei vasta on, see on üks parimaid tracki, mida ma vist teinud olen. Nagu selles suhtes, see mu ütles, et see oleks tema unistus, kui ma hüppaks selle laulule peale. Ja ma olin nagu, et jah, kindlasti, et näita mulle, mis see on. Ja ma kõigepealt kuulan üle ja siis see oli jõuluõhtu isegi. 2020 jõuluõhtu, kui ta saatis mulle selle, ma kirjutasin samal õhtul valmis veel kõrvaklapidega. Tavaliselt ma kirjutan enda laule niimoodi, et beat on ikka nagu nii vali, et naaber tuleb ukse peale koputama, et nii-öelda saaks selle vibe kätte. Aga too oli kirjutatud hästi rahulikes tingimustes. Ja jaanuaris läksime stutti, võitsin Juda kaasa, läksime siis minu semu juurde Stefan,
Stefan Ojasoo, shout out, et tema on siis olnud selle kõige taga alates siis eelmise aasta algusest ja siis lindistasime ei vasta ära. Ja kusjuures ma ei olnudki nii valmis nii haigeks bängeriks, kui ta tegelikult välja tuli, et algselt ma ei oleks uskunud, et tuleb päris hea vibe sellest. See läks hästi. Ja. Sinu arvates kõige alahinnatumad artistid Eestis? Eesti artistidest alahinnatud on minu jaoks top üks koht Kirot. Kirot on hästi huvitava stiiliga ja muidugi hetkel on ta legendaarseal vist, et siis tal seal nagu natukene äkki annab kasvada, nii-öelda võimalused on suuremad, aga ma leian, et tema võiks olla nii-öelda üks artistidest, kes tegelikult oleks nii-öelda täiesti on top, et ta sõnum ja ta hääl ja kõik asjad on nii-öelda paigas. Ja kindlasti Eestist siis veel Judo. Judol on väga hea hääletämber. Ta oskab oma häält ära kasutada ilusti. Ja Offshore. Offshore on siis üks minu sõmu. Ta teeb ingliskeelset rappi. Ja samamoodi hästi andekas ja omapärase stiiliga. Hästi madal hääl on paljudel lauludel. Et kindlasti tasub üle tšekkida. Ja siia lõppu väike kompliment ja küsimus sellega kaasnev. Soosil on väga kenad trip. Kas vajad stilisti või lood ise oma outfiti? Loon ise oma outfiti. Et selles suhtes ma leian, et mingil määral on see kaasas käinud selle ekstreemspordiga, et sealt on kuidagi kujunenud välja see suure pusa ja laia teksa nii-öelda stiil. Ja siis ma olen sellest kuidagi üle võtnud ja tavaliselt see on alati olnud must või valge ja siis ma olen ise lisanud nii-öelda mingisuguseid värve juurde, et praeguses outfitis näiteks on beige, müts, bandana, valge, must, kõik ilusti clean saab kokku. Puhas. Nice. Yeah. Oleme jõudnud viimase sektsiooni juurde. On aeg uurida, mida tulevik toob. Soos, mida sinu lähitulevik toob? Mida sa meile pakud? Enne suve paneme välja One Time'i. Tollele tuleb muusikavideo. See on siis hetkel nendest lauludest, mida ma olen teinud. Minu enda kõige lemmik nii-öelda, et ma kuulan seda, ma ei tea, 10 korda päevas, see ei viska mitte kordagi üle, et kindlasti tasub pilgu peale heita, kui releasime One Time'i. Ja hetkel on plaanis tegelikult üks EP New Yorkist pärit artisti Rico Finessiga, et temaga on meil olnud 2019 aasta üks collab track, siis mingi hetk me nii-öelda kontaktis püsisime, aga ei olnud nagu siukest nii-öelda feelingut, et oleks mingisuguse uue tracki veel teinud, aga nüüd me see aasta leidsime kuidagi uuesti selle side ja siis kui võimalik, siis ta tuleb Eestisse sel suvel, saame teha muusikavideo sellele EP-le. EP on siis plaanis 7-8 tracki, mina, Rico Finesse, Vaheldu Miisi, kaks paari, mida iganes, kõike tuleb sinna. Ja see on nii-öelda hetkel see visioon. See on päris korralik, rikkalik menüü, ütleme niine. Laual on palju. Just. Igasugust stiili. Selge. Aga aitäh, et saatesse tulid edu kindlasti edaspidistes tegemistes. Ning enne veel, kui teid ära saadame, siis laseme kõrval puhata ning kuulame Soos Blanki Run It Up. That boy acting like a friend of me, but really he my enemy. Mr. Talk a lot, you might be tough, I'll in your fantasy. Let's go meet up for a child, he's just scared of me. You ain't nothing like the fella you was meant to be. So keep on talking shit, pussy boy, you just a